samgöngumál, menntamál, menningamál, ferðamennska. Í Borgarsýn Frímanns munum við ferðast milli borga, Berlín, London, Reykjavík og jafnvel einhverjar fleiri. Velkomin í Borgarsýn Frímanns. Í upphafi var orðið. Svo kom eldurinn, þá kom hjólið, en ekkert tryggði yfirburði mannskepnunar meira en tilkoma einkabílsins í upphafi 20. aldarinnar. En nú, í byrjun þeirrar 21. róið að því öllum árum að hafa hann af okkur. Þessi ískyggilega þróun hófst á Laugaveginum. Ég hitti Björn Bragason, sagnfræðing og áhugamann borgarskipulag. Björn Bragason, sæll og blessaður. Blessaður Frímann. Þú átt sögu hér í þessari búð? Já, ég hef unnið hérna. Já, hef haft mjög gaman að því að afgreiða hér. Ég sé að ertu í fötum hérna? Já, langt flest held ég. Eru þetta mest allt breskföt? Nei, ég held að séu mest allt þýskföt. Íslendingar hafa svona áþekkt vaxtarlag og Þjóðverjar, en aftur á móti Bretar eru svona lotnar í herðum og svona ekki eins þeir eru ekki eins gerðarlegir og Íslendingar. Já, það eru þín orð, en þú hefur sterkar skoðanir á mörgum hlutum eins og til dæmis samgöngumál. Já, ég hef aðeins látið mig þau varða og svona tjá mig þau hér og þar. Það er þetta hérna, þessi gata sem við eigum við kannski að breiða okkur hérna bara út fyrir. Nú er bara búið að taka upp á því að loka henni af og til. Já, henni stendur lokað fyrir bílaumferð. Já, hvað finnst þér það? Ég held að það geti alveg verið heppilegt á svona góðviðrisdögum, en svona þegar rignir þá er þetta ekkert skemmtilegt. Þegar slappið er nákvæmlega. Nei, það er ekkert gaman. Það er náttúrulega verið að þrengja stöðugt að. Jó, það er ekki mikil stemning við því að fólk sé á bíl. Ég held að það væri mjög æskilegt að vera með einhver alvöru göngugötur og svona göngusvæði, sko. Til dæmis eins og svæðinu frá Lækjartorgi að Hörpu, búa til göngusvæði þar, göngugötur. Hvað finnst þér þessa fáka sem þjótum allt hérna hljóðlaust? Þeir kunni ekki eins og nota bjöllurnar hérna. Já, á reiðhjólunum. Já, það er skrítið. Það er eins og gildi ekki alltaf umferðarreglur á reiðhjólum. Menn kunni ekki alltaf að gefa stefnumerki eins og menn gerir í útlöndum. Hér er komin nýtt eitthvað. Já, þetta er skemmtilegt. Hér hefur tekist nefnilega að búa til gott skjól en samt nýtur sólar. Þetta er mjög skemmtilegu staður. Heldur það að hér muni bara iða alltaf mannlífi? Já, jafnvel í apríl eða vel viðrar. Þá erum við komin alveg upp í jafnvel 4-5 gráður. Já. Á góðum dögum. Já. Hvað finnst þér þróunina hérna í miðbænum bara út frá verslunarlegu tilliti? Það er kannski það jákvæðasta sem við gerst á síðustu árum er ferðamennskan. Það hafi svona... Finnst þér það? Já, mér finnst það mjög jákvætt. Ætti ekki að setja dress code? Sjáðu til dæmis þetta fólk sem var að labba hérna. Já, ég ætla ekki að fara að benda á eitthvað fólk. Nei, ég vísaði bara svona til þér. Ég myndi ekki taka þau alvarlega ef þau myndu fara að ræða eitthvað sem, enda held ég að þau fari kannski ekki að tala eitthvað sem skiptir máli. Nei, kannski ekki. Auðvitað er þetta dálítið fordómar hjá mér en ekki miklir. Nei. Mér finnst oft verið að fordæma fordóma. Var það ekki Sofía Franka sem söng hérna ef allir væru eins og ég, þá yrði betra hér? Jú, nákvæmlega. Þó virðist ekki líðnum ljúft að læra neitt af mér. Já. Velkomin í Borgarsýn Frímanns og hér erum við komin í borgina með stóru B og stóru L, London. Ég venst þessu aldrei. Skrítið að ætla að breyta þessu fyrir. Ef mér hefði verið bannað að ganga hér, þá hefði þetta ekki gerst. Það er sérstaklega spennandi að læra af fólki með reynslu, sérstaklega hér í Lundúnarborg. Við getum lært mikið af þeim. Ég ætla að ná í Arestis sem borgarhönnuður hér í London. Here we can see how traffic and pedestrians can really work together. But you have been and your company doing some kind of research on changing some things here? That's right, yeah. So we looked at the whole of Oxford Street. So it's a very long street, so all the way from Tottenham Court Road to Hyde Park. In the evening, when the workers are leaving the offices and all the shoppers are still here and people are arriving for evening activities, actually these pavements are completely full of people and sometimes there's not enough space. Yeah, they should kind of move the pedestrians out of the way so there will be room for the cars, right? Well, in terms of potentially a pedestrianisation of a street like Oxford Street work,
they have to go through a process of asking the public their opinion. So it's a kind of democratic process, I suppose, in that it's up to the people to say whether they want it to go ahead or not. Do they really know what's best for them, do you think? That's a big question. I think so. I think people are sensible. It's a really good question. I think most people are pretty sensible. I like to have faith in the public. Oh, yeah. Well, over 8 million people live in London, in the area that's covered by the Mayor of London. But then every day, a lot more people come in to work from the surrounding parts of England. but what I'm thinking, when you do this kind of research, if the outcome of the research is not what you wanted it to be, like if you... Well, I think, if you approach research with an open mind, it's always better. So we're not doing research just to prove a point that we've already decided. We're actually trying to uncover, the real patterns that exist and maybe some things that are unexpected. But if it's not what you wanted it to be... Talandi skipulagsmál, í Reykjavík oft talað það að setja jafnvel heilu göturnar í stokk neðanjarðar, en myndi ekki vera meira vit í því, sérstaklega veðurfarslega, að setja bara göngugöturnar neðanjarðar? Í rauninni þetta útópísk sýn. Hér getur fólk gengið frjálst ferða sinna og án þess að eiga í hættu á að verða fyrir bifreiðum. Hér þyrfti fólk auðvitað ekki að þurfa að anda að sér svifrykinu og mengun borgarinnar. Það að segja ef það verður góð loftræsting, annars myndi fólk líklega kafna. Við getum stofnað heilu neðanjarðar samfélögin, talandi þéttingu byggðar. það hlýtur að teljast líka þéttingi það ekki eða niður á við. Ekki öll vitleysan eins, en ég hef látið hafa mig út í það að tala við náunga sem heitir Björn, Teitsson, og hann formaður samtaka bílalausan lífsstíl. Hafið þið verið að skemma bíla? Nei, svona, alls ekki. Þið lítið ekki á þetta sem svona eiginleg hryðjuverkasamtök, eða? Ekki eiginleg. Ekki eiginleg, nei. Það bara verið að taka þarna aðalgötur miðbæjar Reykjavíkur og bara loka þeim með valdi. Já, ég segi frekar að það vera opnaðir frekar, það vera opnaðir fyrir fólk. Og mér finnst fólk vera mikilvægara heldur en bílar. Snýr öll á fólk. Ef maður tekinn og lokaður inn í fangelsi, þá verið að opna hann inn í herbergið. Hvort heldur þessu meiri líkur á bíl sem tekur svona kannski 20-30 fermetra, takir meira pláss. 20-30 fermetra bíl? Nei, bíl, já. Hvaða bíll það? Þegar hann á hreyfingu, þá tekur hann bara nákvæmlega svona mikið pláss. Mælir maður hraða faratækja í fermetrum? Þú getur tekið flatamál faratækja og flatamál bílastæða og flatamál stofnvegakerfisins sem tekur meira flatamál en öll hús í Reykjavík. Öll hús sem eru fyrir fólk eða atvinnustarfsemi taka minna pláss heldur en bara plássið sem við erum að sóa í bílaumferð. Allt góðu, en þú trúir þessu? Þetta nú bara til svart og hvítu. Já, það var akkurat það sem ég ætlaði að segja, það sem að heimurinn svona svart-hvítur hjá þessu ofsatrúa fólki. En það allt góðu, þú mátt alveg hafa þínar skoðanir og ég hef fulla virðingu fyrir þeim alveg sama hversu klikkað að hljóma. En svo hafa bílar bara á síðustu 25 árum bara drepið hátt í 700 manns. En veistu hvað hjól hafa drepið marga? Enga. Talar þetta eins og þetta séu villidýr eða eitthvað slíkt? Bílar mun hættulegri en villidýr. Þeir eru hættulegri? Miklu hættulegri. Einmitt, ef ég myndi setja það inn í búr með bíl eða inn í búr með ljóni, hvort myndir þú vilja? Ljónið. Einmitt, já, ok, en þetta bara... Nema bílinn væri þá náttúrulega lagður. Segjum sem svo ef Laugavegurinn væri þrefaldaður. 3 akreinar nema það væri bara keyrt í miðjunni og svo væri bara bílastæði alla leiðina niður. Þá væri nú ekki kvartað mikið við bílastæðaleysi, myndi ég halda. Hvernig var fólk að labba þá? Þau koma keyrandi bara. En hvernig komast það inn í búðina? Þau geta ekki keyrt inn í búðina? Já, það hefur reyndar ekki verið skoðað almennilega nógu vel þetta með bílalúgur. Já, það pæling. Þetta eins og við sem að labba hérna í grunnbúðum Everest. Þetta merkilegur staður. Hér var sögufrægbúð sem var hérna í næstu því 100 ár, eða hvað? Vísir, rétt tæp 100 ár. Vísir, það ennþá merkt hér. Og hér komin annars konar verslun, þetta orðið allt morandi í þessum verslunum. Það eru svolítið mikið eins.
Já, þetta orðið ansi einsleitt, sko. Ég ekkert mjög gamall en ég sakna vísis. Það alltaf að tala húsvernd en hvers virði atvinnustarfsemi. Og atvinnustarfsemin sem á sér einhverja sögu líka. Hvernig heldur það væri ef það væri skraddari hér og hér væri Brooks Brothers með útibú eða eitthvað slíkt? Já. Hér eru fleiri svona búðir, þetta allt í kring. Nú að verða til þetta nýja svæði hérna. Veistu hvað þetta á að vera? Þetta sem sagt verslun og þjónusta, skrifstofuhúsnæði og verslun og þjónusta. Og hér talaður að gæti verið svona göngu. Já, hér geti verið svona göngusvæði í gegn og svo aftur yfir að hörpun. Því vorum að tala vindinn, það lægir þá vindinn vonandi eitthvað, það verður skjólbetra. Ef maður stendur alveg undir húsveggnum þarna, þá gæti það verið skárra. Já, þetta alltaf að skána. Þetta var staður sem ég skammaðist mín alltaf pínulítið fyrir. Hér voru bara salerni. Svo hugsaði ég, já, það var að setja upp safn hér, skemmtilegt, en þá fór það í þetta punk. Já, ég hefði gjarna viljað hafa almenningssalerni hérna. Þú hefði viljað hafa það? Já, það var nú forsjálunni hjá Knut Símsen, borgarstjóri á sínum tíma á hérna upp á 1920 að koma hérna fyrir almenningssalerni. Og það var út af útlendingum sem voru að koma hérna með skipum. Hér, hvað með að opna hérna aftur fyrir lækinn? Nei, hann var settur í bunustokk 1911 og hérna það sem hann hefur verið í síðan. En hann var meðal annars ein af ókostum þessa læks var náttúrulega fnykurinn úr honum. Það var vond lykt? Já, ég held að við viljum ekki ég vil ekki fára læk aftur. En það væri grafin göng út allt fyrir gangandi vegfarendur. Já, ég hef bara ekki hugsað út í það. Nei? Hér var nú fallegt apótek. Já, það var elsta fyrirtæki í landsins, stofnað 1760. En nú er komið veitingastaður, fínn veitingastaður. Er engar reglur svona nafnagift á svona stöðum? Þetta er villandi. Hann heitir apótek. Já. Og maður bara, hvað, nú þarf ég að fá mér, ég er með lyfseðil og... Já, fær köku bara, það er ekki það sem ég kannski að leita eftir. Eitthvað í kökunni, það getur verið. Heldurðu það? Ég veit ekki. Það er þannig í sumum stórborgum. Já, það? Já. Wow. This is so much more comfortable. You agree? This might be one of the last cab fares you could grab here on Oxford Street, you realize? You would be able to be dropped off on a taxi on one of the streets that cross Oxford Street. Okay, that's... So quite a few of the streets that cross would remain open, of course. Still, you would need to walk. You would probably need to walk a little bit. The proposals that are being put forward do try to allow people, especially people who have mobility problems, so perhaps people with wheelchairs or others. Yeah, also like people that are like really sensitive to rain. I have really sensitive skin, so it's like I don't want to sweat. Like if I need to walk for a long way, I tend to sweat. How is London like evolving into the future? What's the trend going on in London city planning? Oh, that's a great question. Yeah, thank you. Lots of... That's the third time you've said that. And well, there's lots of different elements to it, I suppose. The numbers of people are just so many that actually something needs to give, and that one of those things is making better use of the square meters of our streets is another big trend. What is the best usage of a square meter in a city centre? And in maybe one word. If we only had 1 square meter, and that was it, I'd rather be able to stand in it myself. That was more than 1 word. Sorry. Yeah, no. Þetta miðborg Reykjavíkur, hér getum við sagt, þetta upphafið og miðjan á 101 Reykjavík. Og mér finnst þetta bara að vera góður staður til þess að þakka þér innilega fyrir spjallið, Björn Bragason og bara, já, ég var ekki búinn að ákveða hvað ég ætlaði að segja meira, þannig að bara takk. Takk að þér. Sjáðu, hérna koma bara fleiri í, það þýðir kannski ekki að pirra sig yfir því.